Chongmori sampai fairig podonoti bokra khlainani bagai hastini juda-juda thurun bodolok kholamo angkuri tongma haike abo haike no buskango tabuk jotone slai sekango tiframo thabo abo haike no salbrum tiframo thon bukhangti bo kreng amserego kokpi laimung pandarok samung butang rok yago nahar jagai tongo abo haike no tini tang salo 24 ramchandrogan amsaini Gandurai hatai khas Kolanpur General Amsayo tiframo thoni kokpi rung panda eba samung butang yago nahar jaka Pirmani Logi Bashing Molni Bigra Kangrawa Nukungo Chubachu Burjaka Kombolo Hayake Blanketrok Bagwi Bishingtei Asale Shangbotango Tangi Marjaka TDDC Hamuni Borongona Ian Suhel Debolma Chini kokto mathurin balakan hambai dini chini 24 ramchandra assembly constituency bising khobjak chini ram doyal adc village committee bising go ji am sai tongmani chagre kaming thung harung kaming thung jeng kami kami thang lukuro ba kok salai tongo chini Bubagrani thanjan khorong pilai tongo jeng jotto ramchandra lukuro tiarangjak buskangni ji Bubagrani one last fight job koplang nan bagai jeng jotto lukuro tiarangjak chini ramchandra ga kun cpm bjp congress ipf tini kri jeng jotto tiprasa jotto Bubagrani nobi tongo jeng Bubagrani koplang khain bagai jotto nasing laijak tai chini adc je ramchandra am je adc area claimant yaglobo general area chin tiprasa tongmani je gandhi tila je kamiro tongman thangai bo ching chukje lukorong thangai jeng komal rok masing jora rikutung baglaikha te omoni yaglobo jeng te kubun kamiro thangai bo jeng chukje nu khung thangai jeng bongni jin nang komani je jora rok jeng basa lainai eba borgo choba lainai jeng tabuk chin jotto leaders tiar laijak oma hagir jeng buskang je Bubagra samani thancha khlai jeng samung khlai je chini one last pari koplang de chini bebak permanent solution sanna bo jeng jotto tiar laijak jotto ramjurga lukor khatung laijak just jora simna silai tongo Bubagrani koplang khlai ne bagai hambai